Ya, oke, selamat sore, selamat beraktivitas. Seperti biasa nih, di kesempatan hari ini, di sore hari ini kita berada di atas mobil dan kebetulan bertemu dengan di suatu sumber alam SR3 XHD. Pak Anton ini sumber alam SR3-nya nih dengan julukan Kapten Reborn masalah ini, dan di belakangnya ada Nusantara nih, Jutus tuh saya ikut. Ya, ini ada APTP dan apa ini Nusantara juga nih, cuma yang putih hitam nih, Jutus Jakarta nih. Ini ketemu pasukan pariwisatanya Red Bus dari Prima Jasa.